tabuk Agartala thang tonglaio. Kisa samungni bagwi norokno phunukna thangwi sagwi bo jaga thang tonglai. Mama, mama. Lama se bahar rok lama hamya. Naidi bong borok bwrwi khe mwkhwtwng kai. O, hinphano phataro tei nobar aro nangphiro. Nok khe tei tongphiro. O sokpaikha. Borok bangmani tini. Borok bangsoka. Chwng GB sokpaikha, amse borok bangmani, borok bangmani nokhorwi phaima paikha, tini tamse borok bangkha. Hingke ang waisa phano aswk borok kwbang khe nukphaiya kho, je phaimani. Aswk borok bangkha, aswk borok bangkha. Ebo tongo jaga kwrwi khe tei kuphung aro, hingke chwng tabuk tei kaisa jaga o thangnai. Aro pai hai sarigo, teisa sarigo hwnkhe phaisinai aro. Samung pai. Line sima bachanai jat hwnkhe borok bangmani. Ebra line kolokma. Tamoni bagwi nokhor phaibai khe. Khe nai tongdi. Wngmani hamliya. Bwswk khe tabuk khe phai tongo. Thangwi tonglaio. Tang khaina ba GB o bo borok bangmani. Tam bagwi hakhe se. Tei jaga bachai manya hinwi tongna tongo. Borok sokolaijak mamani kaisa patla ri rokno malangna hinwi phailaimani. Hor thanda thaisuk kisa. Hamchirok ya. Kalbari chumjaknai se. Normal botol. Ha? Amaya. Kisa, tei cotton ni bising phano naithok ta. Kisa. Mamani bata sipaina halijo sote. Bini ri jotono mangsi. Chikoni thangbaikha, aboni bagwi kalbari bata kaisa. Bini kakan kalbari bwla. Tongkha konai. Juta nailaimani mamani. Juta kaham khe nukya. Hwnkhe sandal. Sandal bo tongo bini nangya. Ang khe juta tong. Juta rok phano nailaikha. Yak ya sabani bagwi tisai maya. Helmet twijak bwla bagwi ang tara. Paikha? Ha? Hare, tongmani bagwi. Nok sumungma tongo tuwa. Asko tongkha, asko tongkha. Tamo nungya tong maliya da. Lengsuka tini Agartala thangmani amswk khe ma satung narwk suka. Lengsuka hospital thangma se aske borok bang, aske borok bang ma tongmani moto de amo. Line ma bachao kolokma, ekdom kolokma. O ma. Line to kolokma abo baden tei achukjak rok bo bangmani ma naisima mliya chwng. Hwnkhe ang pore chwng bo thangkha kisa Vishal market o. Vishal market thangmani karon hwnkhe mamani bo bini ri kaisa phano se kwrwi kha. Bo chumjaknai tabuk kolokma jorani. Hwnkhe agini to tongo, haiphano abo jotono short wng thangma khe, phone kanani moto se chumliya. Hwnkhe aboni bai kaisa phano kwrwi kha, gar thangma bo kaisa phano se manya. Mane chwng je chajakmani hai manya ta, hwnkhe tobo kaisa phano mote twi haikha. Mane aswk bo chajakya, mane aswk bo kharap ya bo, hwnkhe motamuti cholidrop wngo hinwi nai. Abo simi mankha, nokno olo sumui phunukgano, hwnkhe o jaga thang maliya chini time bo short ekdom, hwnkhe aro naitwi naitwi no onek time lai thangkha, hwnkhe bini papa ni bo suit kaisa, genji kaisa manakha, tamni hwnkhe bini bo onek bosor dhori bo pas paiya suit, pari si maya bono, hwnkhe chwng je waisa pairima se, hwnkhe abo balok sukha, abo no kano bo, hwnkhe tamni bagwi buphang kwrwi khe hamya tini. Bo chajakha bo, comfortable ekdom soft ri, chajakha hwnkhe abo naisidi naisidi hwnkhe bo nakha, chajakha to bo ri, chajakha bagwi bo nakha. Hwnkhe omswkno, hwnkhe tei ang khe ri rok le paiya, ani khe tamo sai man ani khe. Ani khe iko paio ang, bedona buphang, hwnkhe tejpata ni buphang, ang khamtwi rok sok ani khe, obo simi pai tubukha. Hwnkhe tei paina muchungmani haiphano chwng hospital o teisa hapna nango hinwi ang bagwi pailiya, tona rok bejak bwla. Tokno tei chwng hospital haplaijak, teisa ma thanglaijak hospital o naijakna bagwi, amsai aphuru khe mas ma naisingnai jat, doctor phas phaiya kho, hwnkhe ba lernai hinwi lep lengkha, onek lengkha, hwnkhe o yak mama no bo kwlangjak, hwnkhe tongsido hinwi hor wngnai hinwi phai paikha ta. Naijak bwlwi ang khe next time o se kaisa ma naijak sinai doctor. Hinkhe iko naidi ang bedona pai tubumani, tubukha hwnkhe no loge loge no kai ri rikha. Tai iko tejpata buphang bo, iko bo loge loge no kai ri rikha. Ke, suka kun phan chajakya kotwi porni, sudu twi simi bokongo. Aswk no hwnkhe lengkha, hwnkhe tabuk tini ni vlog hwnkhe aswk jora twi nang sinai. Bye bye.